أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Сийлахь волчу АллахӀ Дала къобалдойла вай рузба. Цхьа а шеко яц, бусалба вежарий, АллахӀ Дала кху дуьнен чу цхьа кӀеззиг хан яккха вай дахийтина хилар. Шеко хӀунда яц вай аьлча, вайл хьалха дӀакхелхаш хилла болуш болу нах моццул бен хаьаш ду вайна, вай моццул дехар ду, цунах хаьаш ду вайна. Ткъа дӀакхелхинчул тӀаьхьа, кху дуьнен чу дӀаваьллачул тӀаьхьа шиъ некъ бу-кх: я ялсамани, я жоьжахати. КхоалгӀа некъ бан бац вайн, бусалба вежарий. Вай даимана олуш ду. Экзаменаш йолчу хенахь цхьаболчу учителаша харжам бала цхьа хаттар тӀело-кх. Кхаа хаттарх шина хаттарна жоп делчхьана кӀелхьарвер волуш. И цхьа хаттар тӀехилча долуш хила долуш долу самукъа къемат де ду-кх. Доьшуш волчун дика хуур ду иза. Кхин цхьаъ тӀеделча гуттар а самукъа долу цунна. И хаттар, и тӀеделла хила волуш волчун Дела реза хила бохуш хуьлу иза. Амма и дуьнен чохь долуш долу хьал ду, эхартахь хир дуй те вайн кхоалгӀа хьал? Я юхадерза йиш хир юй те вай? ХӀунда аьлча цхьаболчу наха цигахь маьхьарий беттар ма бу АллахӀ Деле: «Я АллахӀ Дела, юханехьа дуьнен чу дахийтахьара ахь тхо. Оха дика Ӏамал шийр ма яра. Хьо реза воцу цхьа а Ӏамал лелор ма дацара. Тхо хьуна сужудаш дина, хьуна дуккха Ӏибадаташ дина, хьан некъа тӀехь къахьегна догӀур ма дара», — бохуш, цхьа наха мах хьоькхур болуш бу оцу эхартахь. Дала царах ма хилийтойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала царах ма хилийтойла вай. Цундела я ялсамани, я жоьжахати, шинах цхьа некъ харжа, цхьа некъ бен хир болуш бац хьуна, Дала ялсамани оланга дойла вай. Цундела и ялсаманех лаьцна дуьйцур ду вай. Цу тӀехь шовкъе хила хьовса деза вай, хӀунда аьлча, мел дукха даьхни гулдича а, мел чӀогӀа могушалла хьоьгахь хилча а, хӀетте АллахӀ Дала хьуна тоьхна хила йолуш йолу хан чекхъяьллачул тӀаьхьа, хьо мел яккхий гӀаланаш юккъехь дӀалачкъийна валахь, хьо мел чӀогӀа Ӏалаш веш валахь, хьо мел онда валахь, АллахӀ Дала хьо дӀаоьцур волуш волу дела. السعادة والنعيم مطلوب كل إنسان. Дуьнен чохь адам хьал муха ду те аьлча, даимана ирс дезаш, ирс, паргӀато, ниӀматаш дезаш ду-кх вай хӀора а. ХӀоранна еза-кх вайн яккхий хӀусамаш еза вай, диканиг юург еза вай, диканиг тӀехууш хила йолуш йолу хӀума еза вай, тӀеюхуш хила йолуш йолу хазнаш, бедарш еза вай. Иштта кхин дуккха хӀумаш деза-кх вайн дуьнен чохь. هذا هو نعيم الدنيا التي تعلقت به قلوبنا. И белхаш вай дагардина хила долуш долу белхаш хӀун ду те аьлча, дуьнен чохь долу цхьа кӀеззиг сихха дӀа а дер долуш, фана хила дӀа а дер долуш цхьа кӀеззиг пайда эцар ду-кх иза. Дуьнен пайданаш бу уьш, дуьнен ниӀматаш ду уьш, вай дегнаш шайх тасаделла хила долу. Делахь сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀун боху? Мел даккхий ниӀматаш кху дуьнен чохь хьоьгахь хилча а, хӀетте: وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا. Им дуьнен чохь болу цхьа кӀеззиг пайда эцар бен ма дац и, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. والآخرة عند ربك للمتقين. Эхартахь долуш долу даккхий ниӀматаш-м уьш сийлахь волчу АллахӀ Дала ша дуьнен чохь шех кхийрина хила болуш болчу нахана, царна кечдина ву-кх ша, боху. Оцу аятехь сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀун боху? Мел даккхий ниӀматаш кху дуьнен чохь хьоьгахь делахь а, хӀетте уьш кӀеззиг ду хьуна боху, кхана догӀу долчу къематдийнахь хьо декъал а хилла, АллахӀ Делан къинхетамца хьо ялсамане чу вахча, цу чохь хьуна хин долуш долу ниӀматашка хьаьжча, хӀумма доцу хӀума ду хьуна, боху, кху дуьнен чохь дерг. Дуьнен чохь долуш долу ниӀматаш вайна бӀаьрга гуш ду уьш. Вай дегӀан меженца хаало вайна уьш. Делахь, хьай бусалба вежарий, вай хӀора а тешна ву-кх, кхин цхьа даккхий ниӀматаш, цхьа хан, цхьа меттигехь кхин даккхий ниӀматаш хилар. Иштта ниӀматаш ду уьш, шаьш цкъа а дӀа а хедар доцуш. Даимана хин долуш долу ниӀматаш ду уьш. Дуьнен чохь хьо мел могуш хилча а, цкъа мацца а цкъа могушалла дӀаер ю хьан. Дуьнен чохь хьо мел аьтто болуш хилча а, цкъа мацца а цкъа аьтто дӀабер бу хьан. Дуьнен чохь хьо мел доккха дарж долуш хилча а, цкъа мацца а цкъа и дарж дӀадер ду хьан. Дуьнен чохь хьо мел хаза валахь, цкъа мацца а цкъа эрчавер ву хьо, хӀунда аьлча дуьнен чохь долуш долу хьелаш хийцалуш долу дела, дуьнен чохь цхьа а хӀума гуттаренна да доцу дела. Амма оцу эхартахь долуш долу ниӀматаш уьш даимана хир долуш ду. Цкъа а къанлур вац хьо, цкъа а гӀеллур вац хьо, ЦӀа кӀезлур вац хьо, цӀа гӀайгӀане хир вац хьо, цӀа тишлур вац хьо. Даиманна самукъадаьлла хир ву-кх хьо. АллахӀ Дала зикр кхача дойла вай. Бакъдолу сийлахьволчу АллахӀ Дала вай дада Адам эцу чуьра араваьккхина ву-кх вай нана Хьава. Юхане эцу чу даха дезаш, эцу чу некъ бан дезаш ду-кх вай, бусалба вежарий. Амма баъду, АллахӀ Дала кху дуьнен чохь зерахь-м кӀеззиг хан елла вайна, кху дуьнен чохь кечам баре хьаьжна хир ду-кх вай хьал цигахь. Кху дуьнен чохь къахьегаре хьаьжна хир ду-кх. ХӀунда аьлча, «الدنيا سوق الآخرة», аьлла Делан гергарчу наха, дуьне хӀун ю аьлча, и дуьне дер ю эхартан базар ю иза аьлла. Хьайна цхьана воьдучу хенахь, хьайн цхьана лома воьдучу хенахь, цхьа шийлачу метте воьдучу хенахь, хьайна езарг хӀун е, хьайна езарг эца воьду-кх хьо, йогӀу бедар, кхиерг, кхиерг. Базар, эцу кеппара, эцу эхартара хьавеана хьо, юхане эхарта дӀаваха везаш ву хьо, ткъа эхартан кечам дуьнен чохь бан безаш бу-кх ахь. ХӀунда аьлча дӀаваханчул тӀаьхьа хьо дохковеларе, дӀаваханчул тӀаьхьа хьо велхаре, иза аьрна хир долуш долу дела. Сийлахьволчу АллахӀ Дала боху, эцу эхартахь хин долуш долу ниӀматаш даиманна хирг хилар тӀе нисвеш: «قل متاع الدنيا قليل». ХӀай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайн уммате дӀаалалахьний, дуьнен чохь долуш долу ниӀматаш уьш кӀезиг ду хьуна. Уьш доцу ду хьуна, уьш чекхдевр долуш ду хьуна. «والآخرة خير لمن اتقى». Дуьнен чохь АллахӀ Делах кхера а кхаьрна, АллахӀ Дела реза вахийча къахьегна хила волуш волчунна эхарт гӀоле ду алалахьний хьайн уммате, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала вайга. Бакъдолуш, эцу эхартахь хин долуш долу ниӀматаш тӀех даккхий ду-кх уьш. «فهل رأينا ذلك النعيم؟ هل دخلنا الجنة؟» Бусалба вежарий, вайна ца гина-кх и ниӀматаш. Вайна ца гина-кх и ялсамане ваха, цхьа а вац цу чу вахана, делахь вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала цу чу а вига, цу чохь долуш долу хьелаш гайтина-кх. Цундела цо ала аьлла-кх: «Шена гинарг гинехьара, кӀезиг доьлур ма дара шу, дуккха а доьлхур ма дара шу», аьлла. Цундела, бусалба вежарий, вай хӀун дан деза аьлча, вайга ледарло яьлча, вай делха деза, цунах дозалла дан муххале а ца мегар дац. Вай ледарло яьлча, делха а долхуш, эцу эхартан кечам бан беза вай, АллахӀ Дела реза вахийча къахьега деза-кх вай. Вай хьовсур ду-кх и ялсамане гина яцахь а вайна АллахӀ Дала Къуръан чохь а, шайн элчанийн маттехула, элчан суннатехула а мел хӀоттийна, цхьа сурт хӀоттийна вайна Къуръанций а, пайхамаран къамелций а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уггар хьалха вай дуьйцур ду-кх, хьо цхьанна тӀеваханчу хенахь, хьо чу вахале хьалха хьуна уггар хьалха гуш ерг хӀун ю? Иза дер ю а, керт ю-кх, неӀарш ю-кх. «الجنة تزلف للمتقين وتقرب إكراما لهم». Дуьххьара хьо чу ваханчу хенахь, хьуна уггар хьалха гун ерг а, эцу ялсаманен вуно йоккха хила йолуш йолу неӀ ю иза, и неӀ вай юьйцур ю-кх. И ялсамане эхартахь декъала хила болуш болу нах сехьа бевлла декъала хиллачул тӀаьхьа, и ялсамане царна лерам беш, кечйина хир ю-кх царна иза. Массо а агӀор кечйина хир ю царна, неӀарш хьайиллина хир ю царна, уьш тӀебаккхаре хьоьжуш, цаьрга саламаш дала уьш декъала бан гӀерташ, царна кхаанаш бан гӀерташ, дӀахӀиттина лаьтташ вуно дукха малайкаш хир ду-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала и сурт Къуръан чохь хьабоху: «وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا». Дуьнен чохь АллахӀ Делах кхоьруш хила болуш болу нах. АллахӀ Делах кхоьруш хила болуш болу нах. Уьш балор бу-кх. Уьш балор бу-кх, тобанашкахь эцу ялсаманега тӀебалор бу уьш. «حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها». Уьш эцу ялсамане тӀекхаьччу хенахь, вай дуьнен чохь долуш долу хьелаца а дуьсчий а, хьо цхьанна тӀевогӀучу хенахь, хьо хьаваре хьоьжуш кетӀахь лаьтташ нах хилча, хьуна хьайиллина гӀепаш хилча, хӀусаман неӀарш хьайиллина хилча, гуттар а кертахь дуккха нах хилча, эцо хӀун билгалдоккху аьлча, эцу бухь болчу нахана хьо везаш хилар, хьо уьш ларвеш хилар. Эцу кеппара АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, и хьабалош хила болуш болу, ялсаманена тӀебалош хила болуш болу и Делан гергара нах, дуьнен чохь Делах кхийрина хила болуш болу нах, царна неӀарш хьайиллина хир ю-кх. Эцу ялсаманен яккхий неӀарш ю уьш, вайна дуьйцур ю уьш, 40 шарахь хьан некъ бичий а хадор йолчу оццул яккхий. И неӀарш егге хьайиллина хир ю-кх. Эцу ялсаманен бархӀ неӀ ю, я бархӀе неӀ хьайиллина хир ю-кх Дела, дуьнен чохь Дела реза вахийча къахьегна хила болуш болчу нахана. «وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين». Уьш декъалбархьама, цаьрга саламаш далархьама, эцу неӀарехь лаьтташ вуно дукха малайкаш хир ду, эцу малайкаша уьш тӀекхаьчча эр ду-кх цаьрга: «Марша догӀийла шу», – аьлла. «سلام عليكم», – бохуш, саламаш лур ду цара. Дуьнен чохь къахьийгира аша, дуьнен чохь цӀена чекхдевлира шу, тахана даиманна хин долуш долу кху ялсаманин ниӀматаш чу довлийлаш ву аьлла. Дала царах дойла вай. ТӀаккха чубевлла хилла болуш болчу нахах, церан дегнашкахь долуш долу ирс, эцу дӀакхаччабен хуур дац, мел чӀогӀа дийца гӀертачий цуьнан сурт хӀотталур дац. Дуьнен чохь мел доккха лав хазахетар хьуна деачий а, хӀетте а и хӀумма йоцу хӀума ю-кх, эццехь хьо дехьа ваьллачу хенахь, эцу малайкаша хьайн салам лучу хенахь, хьайн даг чохь хин болуш болу синкъераме хьаьжча. ХӀун эр ду цара? وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. Цара эр ду-кх: хастам бу-кх сийлахь волчу АллахӀан. Хастам бу-кх цуьнан дуьнен чохь шена муьтӀахь хилахь, ша вай ялсамане чу догӀуьйтур ду аьлла, шена тӀелаьцнера-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала. Дуьнен чуьра хьа а девлла, эхарт хьакхаьччул тӀаьхьа АллахӀ Дала ша йина хилла йолуш йолу чӀагӀо кхочуш йи-кх тхуна. ХӀо ялсамане чу дахкийти-кх тхо. نتبوأ من الجنة حيث نشاء. ХӀо ялсаманен чохь тхайн ма-тов, тхайн луъучуьнга дӀаса а долуш, тхайн луъ-луъург долуш, массо а хӀума долуш хилла хьуна ялсаманен чу тхуна Дала, АллахӀ Дала ша йина хилла йолуш йолу чӀагӀо кхочуш йина, хӀо ялсаманен чу тхо даладарна хастам бу-кх сийлахь волчу АллахӀан бохуш, алхьамдулиллахӀ бохур ду-кх цара. فنعم أجر العاملين. Ма хаза ю-кх. Ма хаза бу-кх и бекхам дуьнен чохь къахьегна хилла волуш волчун. Дуьнен чохь АллахӀ Дела реза вахийтча къахьегна хилла волуш волчун бекхам ма хаза бу-кх, ма хаза тӀаьхье ю-кх цуьнан боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ма чӀогӀа хаза сурт хӀоттий вайн сийлахь волчу АллахӀ Дала. Эцу ялсаманенга шовкъе хила деза вай. Дуьнен чохь долуш долу хӀуманан шовкъ Ӏаддитина, и шовкъ егга йогӀа а йина, АллахӀ Дела волчехь, цигахь долуш долу ниӀматашкан шовкъе хила дезаш ду-кх вай. Ялсамане дуьххьара дӀакхоьттинчу хенахь, эцу ялсамане дуьххьара хьо тӀеваханчу хенахь хьуна дуьххьара гун ерг, эцу ялсаманен неӀарш ю хьуна. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу ялсаманен бархӀ неӀ ю аьлла хьуна. أبواب في غاية الوسع والكبر, чӀогӀа яккхий хир ю и неӀарш. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, церан куц далош, уьш моццул яккхий ю дуьйцуш, шен къамелехь боху: إن ما بين مصراعين من مصارع الجنة مسيرة 40 سنة. Цуьнан бархӀ неӀ ю, цуьнан цхьа неӀ, цуьнан шоралла моццул ю те аьлчи, 40 шарахь ахь некъ бичи, денахь, буса ахь некъ бичи, моццул некъ хадор бара ахь. Дуьне масийттаза гонаш туьйсур бара-кх ахь. Оццул шуьйра ю иза аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وليأتين علي يوم وهو كظيظ من الزحام. Цхьа де догӀур ма ду эцу ялсаманен неӀаршка. Цхьа де догӀур ма ду и ялсаманен неӀаршкахь, дукха тӀех, дукха адамаш тӀегулделла, эцу ялсаманен чу чутеттина дукха адамаш долуш, мазий до гӀовгӀа йо-кх цара, эцу кеппара чӀогӀа гӀовгӀа хир ю цигахь, оццула дукха адам эцу ялсаманен чу дӀадогӀур ду боху сийлахь волчу АллахӀ Дала царах дойла вай. Ма доккха сурт ду иза. Ялсаманин бархӀ неӀ хьайиллина хир ю-кх эцу дийнахь, бусалба вежарий, вай мичахь хир ду те эцу дийнахь? Вай муьлха неӀарехула чу гӀур ду те? Я хир дуй те вай цигахь? Эцун ойла ян еза шуна тахана, хӀинццехь ойла ян еза шуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала чу гӀун долчарах дойла вай. فإذا دخلت يا لها من فرحة. Эцу ялсаманин неӀаре хьо чу ваьллачу хенахь, ма боккха синкъерам хир бу хьан кийрахь. Ма боккха синкъерам хир бу хьан даг чохь. والملائكة تناديك: سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. Оццул самукъадаьлла хьо волчу замангахь малайкаш тӀехь хьоьга саламаш луш, марша вогӀийла хьо кху ялсаманен чу. Даиманна хин ю хьуна хӀара ялсамане бохуш, кхаьънаш бохуш хьо чу вогӀучу хенахь, эцу ялсаманен чу хьо дехьа ваьллачу хенахь, ма боккха синкъерам хир бу хьан даг чохь. تدخل الجنة, цул тӀаьхьа, эцу гӀопал дехьа а ваьлла, хьо ялсамане чу ваьллачул тӀаьхьа. وتمشي بقدميك على أرضها, хьайн когах, хьайн когашца эцу ялсаманен латта тӀехь ахь ког баьккхича. فإذا بأرضها ليست كأرضنا. Хьуна хаалур ду хьуна хьайн когашца, хьайн когаш кӀелахь долуш долу латта, дуьнен чохь долуш долу латта доций хаалур ду хьуна. تمشي على تراب والزعفران. Эцу чохь долуш долу латта тӀехула волчу хенахь заӀфаран хир ду хьуна хьан когаш кӀелахь. Хаза хьажа йогӀуш хӀума ю иза, латта санна а йолуш. تمشي على حصباء وهي اللؤلؤ والياقوت. Тахана дуьнен чохь вай къуьйсуш, цхьаболчу наха тӀемаш беш, синош дайш, цӀийш Ӏенош, кӀезиг хила долуш долу, фана хир долуш долу даьхни бахьана долуш, къуьйсуш хила долуш долу и деза хила долуш долу тӀулгаш хир ду хьан кога кӀелахь. ХӀокху дуьнен чохь уггар мах болуш хила долуш долу тӀулгаш хир ду хьан когаш кӀелахь. تدخل الجنة, ялсаманен чу вер ву хьо. وإذا هواؤها العليل، وإذا ريحها الطيب. Чу ваьллачу хенахь дуьнен чохь цхьацца хьаьжнаш ян тарло хьуна, вон хьажа ян тарло хьуна, хӀаваъ тӀехь дов хила, дегӀ вон хила тарло хьан, я хӀаваъ тӀехь шалделла, дегӀ шалдала тарло хьан, амма эццу чу ваьллачу хенахь, эццу хьокхуш хила болуш болу мох, иза хьан дегӀан ма лаьа, хьуна ма беза хир бу-кх иза. Эццу ахь чу узуш хила долуш долу хӀаваъ ша тайпа хир ду-кх. وإذا قصورها وبساتينها أمامك, эццу хьо чу ваьллачу хенахь, АллахӀ Дала хьуна кхоьллина хила йолуш йолу, АллахӀ Дала хьуна кечйина хила йолуш йолу яккхий гӀаланаш, эцу гӀаланаш гонахьа хила йолуш йолу яккхий бошмаш хьуна хьалахар ю-кх. Сурт хӀоттадайна шайн, бусалба вежарий. ХӀун харжа деза вай? Стенна кечам бан беза вай? Стенна тӀехь къахьега деза вай? АллахӀ Дала ма кӀеззиг хӀума доьху вайга. Эцу ялсаманен мах вайна дӀабалур ма бац, вай дуьнен чу девллачхьанний дуьйна, дӀакхалхал сужудехь Ӏийчий, хӀунда аьлча тӀех чӀогӀа мах болуш и хӀума йолу дела, ялсаман меттиг йолу дела иза. Эцу ялсаманен чу вели хьо, эцу гӀаланашка тӀекхечи хьо, вуно яккхий дукха гӀаланаш ю цигахь. فهل تعرف قصرك؟ Дуьнен чохь хӀун яа динчу квартире чу гӀо аьлча, мичахь ю хьоьжуш леха везара ахь, къахьега дезара ахь, я цхьа вига а вига чу вига везара хьо. Амма эцу эхартахь АллахӀ Дала хьайна кхоьллина хила йолуш йолу меттиг хьуна евзар юй те аьлча, цхьаммо хьуна гайта езар юй те аьлча, хӀан, АллахӀ Дала хьайна елла хила йолуш йолу гӀаланаш, хьайна елла хила йолуш йолу меттиг, и ша ерриге евзар ю-кх хьуна, дуьнен чохь хьайн хӀусам хьуна йовзарх терра. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ويدخلهم الجنة عرفها لهم». Ша бохуьйтур бу-кх уьш ялсаманен шу, шайн ялсаманен шу бохуьйтур бу-кх ша, цхьа а ялсаманен чу гӀур вац, цхьа а галвер вац, хӀора ву а АллахӀ Дала шена эс далаш, шена кхоьллина хила йолуш йолу ялсаманен чу гӀур ву-кх. Эцу аятан маьӀна доккхучу хенахь Ӏилманчу наха боху: «يعرفون بيوتهم في الجنة كما تعرفون بيوتكم في الدنيا». Царна ялсаманен чохь шайн хӀусамаш евзар ма ю, тахана дуьнен чохь шуна шайн хӀусамаш йовзарх терра. Цхьа а галваьлла нехан чу ма ца воьдий вай, эцу кепара, эцу эхартахь хьайн ялсаманен чу дӀагӀур ву-кх хьо. ثم ما بناء هذه القصور, ткъа и гӀаланаш стенах ю те, уьш муха ю те? Тахана дуьнен чохь йолуш йолу цементех, мраморех, кхечанах ю те уьш? ХӀан-хӀа. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь дийцина-кх: «لبنة من ذهب ولبنة من فضة». Цуьнан тӀекӀелуьйш хила йолуш йолу кибичка цхьаъ деши хир ю хьуна, шолгӀа кибичка дети хир ю хьуна. Эцу кибичкан юккъе юьллуш хила йолуш йолу хӀума, вай дуьнен чохь раствор лелайо-кх, эцу юккъе юьллуш хила йолуш йолу миск хир ю хьуна. Хаза хьажа йогӀуш хила йолуш йолу хӀума хир ю хьуна. Иштта хӀусамаш хир ю цига кхечу кепара: «لؤلؤ مجوف عرضها 60 ميلا». Доккха жовхӀар хир ду-кх дуьнен чохь, мах болуш, чӀогӀа деза хила долуш долу тӀулг хир бу-кх, и тӀулг чохь хир ю и хӀусамаш. И тӀулг моццул шуьйра бу те аьлча, 60 мил, оццул шуьйра хир бу иза, аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Эцу чохь хӀусамаш хир ю. Кхечу кепара хӀусамаш хир ю цу чохь: «غرف يرى ظاهرها من باطنها وباطنها من ظاهرها». Арахула чу а гуш, чуьра ара а гуш, шек ца гуш, иштта хӀусамаш хир ю цу чохь. «أما طعام أهل الجنة وشرابهم». Амма эцу ялсамани чу бахана хила болуш болчеран даар-малар хӀун хир ду те аьлча, иза хир ду шуна, бусалба вежарий, вай дуьнен чохь дууш хила долуш долу дахарел мерза, даарел мерза хир ду шуна иза. Вай дуьнен чохь молуш хила долуш долу маларел мерза хир ду шуна цигахь дерг. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وفاكهة مما يتخيرون». Шайна еззарг стом хир бу царна цу чохь. Царна беззарг стом хир бу царна цу чохь. «ولحم طير مما يشتهون». Алхазарш, царна деза хила долуш долу алхазарийн жижиг хир ду-кх царна. «فاكهة الجنة ألين من الزبد، أحلى من العسل، أبيض من اللبن». Эцу чохь болуш болу стоьмаш, дуьнен чохь долу стоьмаш санна дац уьш. Дуьнен чохь болуш болу стом жимма хан яьлча телха иза, бахкало иза, амма цу чохь долуш долу стоьмаш цкъа а дахкалур дац уьш. Цкъа а чам телхар бац церан. И ша даьссан кӀеди а долуш, моззалла мерза а долуш, шаьш а чуралла кӀай долуш, уьш ша тайпа стоьмаш хир ду цу чохь. «وإذا اشتهيت الفاكهة في الجنة فإنك لا تتكلف صعود النخيل والأشجار. Стом беза хьуна дуьнен чохь дитте хьала а ваьлла хьабаккха беза ахь иза. Амма оцу эхартахь и дитташ хир ду хьуна, иштта тӀе а охкаделла хир ду уьш, шен тӀехь инзаре даккхий стоьмаш а долуш. Хьо тӀе кховда хьала а ваьлла, къахьега а оьшур дац ахь, хӀунда аьлча ялсаманен чохь кӀадвалар да доцу дела. Ахь куьг хьакховдийначу хенахь, АллахӀ Дала муьтӀахь дина ду хьуна эцу ялсаманен чохь мел долуш долу хӀума, эцу дитто шен ганзаш тӀедохуьйтур ду хьуна, хьуна бӀаьрг кхетта хила болуш болу стом тӀехь долуш долу га тӀе а деана, эцу тӀера хьоьга хьабоккхуьйтур бу и стом. АллахӀ Дала Къуръан чохь вайга багӀа боху: «قطوفها دانية», иштта ялсамане ю иза, шен чохь болуш болу стоьмаш, ша бууш хила волуш волчун герга богӀуш, уллехь болуш. Хьо хиъна валахь тӀехь хир бу, уллехь хир бу хьуна иза, агӀор ваьлла валахь тӀекхочехь хир бу хьуна иза. «يرى أحدهم الطير في السماء», стигала хьалахьаьжчу хенахь, алхазар гур ду хьуна, и алхазар хаза детта а деттина дезаделчи, и алхазар хьуна хьалха деттина а долуш, уггар хазачу кепара чам бина а долуш, хьуна хьалха охьадоьжна карор ду хьуна иза. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху цу хьокъехь: «ولحم طير مما يشتهون», царна хир ду-кх цу чохь иштта алхазарш а, жижигнаш а, царна дезачу кепара. Малар хӀун хир ду те церан аьлчи, «الكافور والسلسبيل» бохуш маларш хир ду церан. Цхьа хаза хьажа йогӀуш, ша тайпа чам болуш маларш ду уьш. «وعينان تجريان وعينان نضاختان», иштта охьадогӀуш цхьа ши татол, иштта лаьттара хьаладетташ ши татол, иштта бес-бесара маларш хир ду церан. Сийлахь волчу АллахӀ Дала цу чохь хин долуш долу мерза маларш дуьйцуш боху: «فيها أنهار من ماء غير آسن». Иштта татолаш ду-кх оцу ялсаманен чохь боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Шайн чам цкъа а телхар боцуш. «وأنهار من لبن لم يتغير طعمه». Иштта шуьрий татолаш хир ду цигахь охьадогӀуш, цкъа а шен чам телхар боцуш, вайн ма хаьара, дуьнен чохь йолуш йолу шура сиха телха иза, амма цу чохь дина татола хир ду-кх цкъа а шен чам телхар боцуш. «وأنهار من خمر لذة للشاربين». Иштта къаркъан маларий а, тӀаккха татол хир ду цигахь охьадогӀуш, молуш хила болуш болчарна гуттар чӀогӀа там беш долуш. Дуьнен чохь долуш долу малар санна хьо хьекъалх вогӀа а вина, хьо осал а ваьккхина, хьо пайда болчу а ваьккхина къаркъарш хир дац уьш. Эццахь гуттар а АллахӀ Далла хастам барехь, хьо сов вогӀуш, хьан самукъа доккхуш, гуттар а хьан самукъа доккхуш, тӀаккха а хьан дегӀан аьхна долуш маларш хир ду уьш. «وأنهار من عسل مصفى». Шен чохь цхьа а балоза, цхьа а эрна хила йолуш йолу хӀума йоцуш, гуттар а ша цӀандина хила долуш долу моз, иза мезий а, тӀаккха а татол хир ду цу чохь боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Бусалба вежарий, тӀедогӀучу хутбангахь а кхин а оцу ялсаманех лаьцна кхин а къамел хир ду вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу ялсаманин охӀланах дойла вай. АллахӀ Дала Къуръан чохь вайга боху: «وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين». Ай шен лайш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, ша шайна гечдина йолуш йолу Ӏамалш сихо яйша. Ша шайна гечдина хила долуш долу хазачу Ӏибадате сихо яйша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иштта сихо яйша шен лайш, оцу ялсамане дахаре. Оцу ялсамане чу шаьш охӀла дийр долуш долу Ӏамал яре сихо яйша. Иштта ялсамане ю иза, шен шоралла стигланаш а, лаьтта а оццул шуьйра хила йолуш йолу. Ткъа стигланаш, лаьтта а моццул шуьйра ду, вай хьекъал цкъа а тӀекхуьур долуш дац-кх, оццул яккхий ю уьш. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, иштта ялсамане ю иза, «أعدت للمتقين», дуьнен чохь шен муьтӀахь хила, ша реза вахарчу къахьега хила болуш болчарна, царна кхоьллина ю ша иза боху. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу ялсаманин охӀланах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу ялсаманин кечам бан тавфикъ лойла вайна. ЛадогӀарна Дела реза хуьлда шуна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.